Saludi e beni agataus cun Trassas e Valentina. Oi sigheus amostendisì una trassa de si fai sa dì de sa festa de is animeddas o cussa chi est nomenada Halloween. Cumentzaus ponendisì una basi bianca in totu sa cara. Cumentzaus de is partis prus ampras e cun unu bellu pinzellu mannu andaus sterrendi custa basi bella grussa in totu sa peddi de sa cara. Lassaus a foras, in foras, sceti is ogus. Duncas sa fronti est bella che pronta, pigaus un'atra cantidadi de biancu e andaus sinnendi sa sedda de su nasu. De su nasu parteus a is ladus e circaus de no lassai su colori 'e sa carri a vista. Passaus a is trempas, andaus sterrendi sighendi su disegnu de sa cara e circaus de nos acostai a is ogus. Bieus chi Valentina a lestru a lestru s'est posta custa bella cantidadi de biancu Bosatrus nc'eis a ponni unu pagheddu prus de tempus, su resultau chi oteneis est custu, murrus e ogus abarrant in foras. Duncas, sigheus amontendi is manciteddas prus craras innui nd'eus postu pagu, de manera chi ndi bessat cumenti a una mascara o carota cumenti si narat in sardu. Passaus immoi a ponni in su in sa parti de is ogus chi est abarrada limpia una crema colore castangia crara, unu pagheddu prus oscura de sa carri nosta. Dda sterreus cun unu pinzelleddu in dogna puntu chi est abarrau sena basi. Circaus de non nci ampulai apitzus de su biancu po no imbrutai s'area de is ogus e andaus a ispartzinai beni beni custa cremitedda, circhendi de non nci intrai a is ogus, ca no s'iat a fai beni, andaus a dda sterri Sighendi sa forma a circu de is ogus, passaus a s'atru, cumentzaus de sa pibirista, spartzinaus beni beni, acostendisì a is pibiristas puru, de manera chi dogna parti siat beni trassada e s'acostaus cun cun atentzioni a innui antis eus postu su biancu. Immoi pigaus su nieddu in crema sempri e andaus prenendi totu in giru de custu cerchiu chi est abarrau in is ogus. Duncas andaus a fai cumenti a una O, innui s'ogu abarrat in su centru. Circaus de pigai sempri produtu de manera chi su pinzellu potzat liscinai beni e sa su tretu chi fadeus tengat sempri su matessi colori. Duncas preneus beni in basciu de is supraciglius e andaus a ddu spartzinai aciungendi colori candu serbit in totu sa parti chi est abarrada limpia. Preneus beni beni, andaus acanta 'e s'ogu cun delicadesa, circhendi de arrespetai s'aria intre is ogus e passaus a fai su matessi in s'atru ogu, cumentzaus de su giru, duncas faeus custa specie de O, preneus preneus e. lassaus simplementi sa pibirista in basciu e in pitzus libera e ndi bessit cumenti chi tenemus una unas ulleras nieddas. Fintzas a candu poneus su nieddu depeus circai de fai chi is dus cercus siant de sa matessi mannaria. Preneus preneus e lassaus in foras sceti is pibiristas e un'arrogheddu in giossu de s'ogu. Circheus puru de fai chi sa parti chi abarrat senza belletu siat sa matessi in un'ogu e in s'atru. Duncas aciungeus nieddu innui bideus ca non nd'eus postu sufitzienti e lassaus sa parti chi est abarrada sena trassai, depint essi che pari in is dus ogus. Duncas Valentina andat aciungendi po po chi siant is matessi e andat a si sinnai fintzas s'aciuntura de is pibiristas, immoi andat a fai regulari sa forma niedda, candu su pinzellu s'imbrutat de biancu andaus a pigai unu pagheddu in prus de nieddu chi potzat ammontai su biancu sena s'amesturai a su nieddu de sinunca su colori chi ndi bessit est colori 'e cinisu. Andaus aciungendi e perfetzionendi sa forma circulari. Su chi depeus ocupai cun su nieddu est su fossu 'e s'ogu, nareus. Duncas aciungei nieddu in is puntus chi si funt acraraus unu pagheddu cun cun su biancu. Candu su traballu si parit fatu beni seus a postu. Bieus chi Valentina andat a fai beni su cercu in sa parti de foras. Cantu mellus est fatu custu cercu mellus bessit sa trassa e aciungei aciungei fintzas a candu su traballu est fatu beni. Tocat a tenni manu firma e andai a bellu a bellu, aici chi su pinzellu sigat su traballu. Immoi andaus fendi cumenti unas puntixeddas totu in giru de su circu, una a costau de s'atra, regularis. Duncas, chi cumentzais po nai de sa coa de s'ogu, sigheis conca a susu fintzas a arribbai a sa punta 'e s'ogu e feis su matessi in sa parti de giossu. S'importanti est chi custas puntixeddas, cumenti a spinas de arrosa, siant s'una a costau de s'atra, a pausu regulari. Sighei aciungendi is partis prus dificilis funt cussas in sa sede de su nasu ca su logu innui depeus fai sa punta no est paris, però chi ddu feus a bellu a bellu Arribbaus a ddu fai inguni puru. Circai de ddi donai sempri a custas puntas una forma prus o mancu chi siat sa matessi, cumenti chi in giru ci fessit un'atru circu e a intru ci fessint custas puntixeddas. Bieus chi Valentina at casi cumpletau s'ogu e andat a cumentzai in cussu acostau. Duncas una 'orta fatu su primu circai de fai s'atru chi s'assimbillit unu pagheddu. E andaus sempri pighendi produtu de manera che su nieddu de custas puntixeddas siat sempri bellu oscuru e spartzinaus beni custa crema niedda. Is produtus chi andais a imperai ant essi ddus ddus eis a comprai chi siant apositus po po si fai trassas de o de carraxali o o de Halloween, immoi s'agatant is produtus s'agatant in dogna butega ca sa dì de sa festa est acostendi e totus tenint su chi serbit po si podi trassai de custa manera. No compreis produtus tropu scadentis ca a sa fini su traballu no bessit su matessi. Valentina sighit fendi custas puntixeddas, bieus chi sa mannaria chi at imperau po is dus ogus est sa matessi, prus o mancu, certu chi no seus Giotto, no si bessit su cerchiu fatu beni beni. Immoi acabau is dus ogus andaus a regulai e po sighiri andaus a si fai in su nasu sa punta niedda. Duncas sigheus simplementi totu in giru de is naris o is stampus de su nasu, feus una linea po ddu serrai e andaus a ddu prenni cun sa cremitedda niedda. Circaus de arribbai fintzas a is istampus de su nasu, aici chi su biancu chi eus postu antis no si biat prus. Depit parri cumenti chi su nasu no ci siat, cumenti chi a su postu 'e su nasu teneus unu stampu, cumenti si bit in is is concas de mortu, in su in su in su teschiu nareus. Preneus beni beni, ddu feus oscuru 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 Preneus beni, arrangiaus totu in giru e andaus prenendi fintzas a a s'aciungi a sa basi de su nasu e preneus sa parti asuta puru. Duncas si depit biri sceti s'oscuru aintr'e su nasu e non si depit prus biri sa basi bianca chi eus postu antis. Arrangiaus is partis trotas, chi sa linea siat a su mancu regulari, imperendi su pinzellu a bellu a bellu, chi seis imperendi unu pinzellu pratu, su traballu no si at a benni difitzili. Immoi passaus a sa bucca, dda preneus de biancu cun unu bellu pinzelleddu, andaus a dda fai sparessi, Faeus antis a bàsciu e arribbaus fintzas a innui sa parti de bàsciu de is lavrus s'aciungit a cussa de pitzus, aici chi no ndi bessat s'arrùbiu naturali de su lavru. Preneus beni beni, aici chi su biancu siat bellu cumpatu. Candu su s'arrubiastu de su de is murrus no si bit prus, andaus a pigai una matita, unu lapis nieddu e andaus a si a si ddu passai in sa parti de aintru de is pibiristas. E preneus beni beni totu in giru de sa pipia 'e s'ogu, in basciu e in pitzus. Si poneus una bella cantidadi de mascara po ingrussai e po fai nieddas fintzas is pibiristas. Aici cussas puru tenint sa matessi tonalidadi, in prus ndi bogaus su biancu chi podeus essi postu in pitzus. Immoi passaus e cun d'unu lapis a unu rossetu podeus imperai unu arrobiteddu bellu arrubiu e ddu poneus sceti in s'aciuntura de is lavrus in giossu e in susu. Andaus a disegnai cumenti a una buchitedda fini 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 aintru de is lavrus nostus, si depit apenas biri. Preneus custu disegneddu chi eus fatu cun custu arrobiteddu bellu arrubiu colore sanguni. E luegus andaus a si ponni s'arrubiteddu cun su pinzellu in pitzus, spratzinendiddu e abarrendi aintru de su tretu chi eus disegnau. Ddu spratzinaus beni beni. Circhendi de abarrai in su disegnu, ddi poneus in pitzus puru una cantidadi, no depeus arrespetai su disegnu naturali de is murrus, poita ca sa trassa chi seus fendi no tenit cussu obietivu, sempri cun su pinzellu ddu spratzinaus, pigaus s'arrubiteddu cun su pinzellu e andaus a ddu ponni spratzinendiddu in pitzus de su disegnu chi antis eus fatu cun su lapis. Chi ndi besseus a foras andaus cun su biancu e arrangiaus su traballu aciungendi biancu in su chi eus postu antis. Immoi pigaus torra su nieddu e feus partiri una linea de sa sa punta 'e is lavrus chi passit asuta de s'ossu de sa trempa, depeus lompi prus o mancus casi a sa parti bascia de s'origa, luegus ddi feus unus cantu tretus in pitzus cumenti chi fessit una ferta cosia. Custus funt unas cantu segadas cumenti chi sa buca fessit stetia oberta e si dd'ant cosia cun filu grussu e nieddu. Andaus a fai custus tretus regularis fintzas a sa punta chi antis eus eus disegnau. Immoi, sempri cun su nieddu, feus una segada fintzas in mesu de is lavrus, ca incui puru cumenti chi tenessimu sa buca cosia. Sa parti prus delicada, duncas feus a bellu a bellu, chi no nci dda fadeus de andai de de susu a giossu feus a s'imbessi, andaus de giossu a susu ca fortzis si benit mellus po sighiri sa su disegnu de is lavrus. E sa cosidura in sa bucca est fata. Andaus arrangendi su nieddu in giru 'e is ogus, fendi beni is puntixeddas, innui eus postu pagu nieddu dd'aciungeus, chi siat bellu oscuru oscuru. Preneus is partis chi funt abarradas biancas o no si funt amontadas beni a sa primu passada. Sa trassa est acabada e est bessia beni, nosu s'abetaus cumenti a sempri cun trassas.